Good morning, good afternoon, everyone. Bivanye n'umusaha aherereye. This is EFA English Family. Ndabaramukije nanje mwumva ni Nduwimana Fabrice wa mugambe twoyeha wo kwiga icongereza. Uyu munsi nabazaniye amavuga les verbes en anglais. So reka rero turabire hamwe twese mutebage kugira suivre canke follow kuri page canke channel. Mutebagera kugira share and comment mudusangize ivyumviro. Thank you so much. Now we have verb ya mbere dufise ni jump. To jump. Jump ni kuruka, gusimba. Gusimba. To swim ni koga. To swim, koga. Climb ni kuzamuka ariko ni to climb ni nko kurira. To climb. To swim ni koga. To climb ni kurira. We have to write. To write. To write ni kuandika. To write. Read. To read. Read ni kusoma. Read. Kusoma. Kusoma. Sing. Sing. Sing ni kuririmba. Yes, to sing ni kuririmba. So let's go on. Dance. Dance. Dance ni kucheza. Gutamba. To dance, gutamba. Draw. Draw. Kuchola ni guchapa. Yes. To draw. Draw. Kuchapa. Let's go on. Cook. Cook ni guteka. To cook. Rero uvuze uti cook no bwira umuntu ati teka. Listen. Kumva. Listen ni kumva. We have to speak. Speak ni kuvuga. To kusema. To speak ni kuvuga. Listen na ni kusikiliza, kumva. Let's go on. Speak ni kusema, adio kuvuga. To help. Saidia, kusaidia. Gufasha. Clean ni kusafisha, ni gufuta. To clean. Gufuta. Build, jenga. Mu Kirundi none build isigura iki? Acha kuduha icimviro ibitekerezo muri comment. To build canke kujenga bisigura iki mu Kirundi? Reka dusome icongereza gusa. Dusome mu Congereza. Turafise irivuga rya mbere ni jump. Swim. Climb. Write. Read. Sing. Dance. Draw. Cook. Listen. Speak. Help. Clean. Build. Thank you guys for being with us. Abibutsa kugira suivre, follow and share. Thank you so much for being with me. This is EFA English Family.